mongatu ambiri timatsatira bwino kuti chaka chikakhaso kuti chikupita kumapeto and then kwayambika chaka china kumakhalatu mauthenga osiyanasiyana kuchoka kwa atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizatu pamenepo ndi kuti kumakhala kuchokanso mauthenga kwa andale amenetu mauthenga umenewo amakhala kuti akufunira zabwino nzika za dziko la Malawi pamenetu akuyamba chaka china chatsopano ndetu monga momwe zimakhalira mu chakatu chimene cha 2026 kunabweranso mauthenga osiyanasiyana kuchokera kwa atsogoleri osiyanasiyana kuphatikizapo tinaona a Simplex Cholabanda pajayowa ndi wamkulu wa phungu otsutsa boma ku parliament pachingerezipo kumazayankhula kuti leader of opposition ndetu nawo atha mawu osati masewera malongopereka uthenga kuperekatu ku mtundu wa Malawi alavula moto akutitu kulavulira utsogoleri umenetu ukuyendesa boma padakali panopa akuti pa zofowoka zimene aziona kuyamba pamenetu anasinthana utsogoleri kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party kupirano ku chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi a Professor Arthur Peter Mutharika sizokhazotu paja kuti pa tsiku limene la pa 1 January ndi limene amakumbukira sikutu limene adabadwa Cholabanda ndebetu ena kumazafunsa kuti kodi Cholabanda akuti chani pa nkhani yokhuzana ndi chaka chatsopano ananga uthenga umene alavula moto kulavuliratu utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party ndi wakuti chani aito monga anthu tikulandira mauthenga osiyanasiyana kuchoka soto kwa atsogoleri osiyanasiyana pamene tayamba chaka chatsopano chakatu cha 2026 ambiri tikatsatira bwino tinaona mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika anaperekatu uthenga kupereka ku mtundu wa Malawi pamene alowa chaka chatsopano komanso kufotokozera mmene zayendera pa nthawi imene adatengatu utsogoleri kusogolera dziko la Malawi pajatu ambiri tikutsatira bwino kuti mtsogoleri amene amanena zona kuti utsogoleri wawo wakwanisatu kusinthako zinthu zina moti panopa zinthu ziliko bwino kuchokera pamene anzika zidavota kusintha administration kapena kuti utsogoleri kuyambira pa 16 September 2025 zomwe sotu ambiri tinaona kuti anagwirizana ndi zimene adayankhula mtsogoleri ameneyi ena mwa ndi kuti ndi a Wonderful Nkhuche ajatu amene amayankhulapo pa ulamuliro wabwino ndenotu Cholabanda monga leader of opposition ku parliament anapereka uthenga wawo ku mtundu wa Malawi amanena zona kuti mu chaka cha 2025 kunali zochitika zosiyanasiyana anthu adaponya voti pa 16 September 2025 kumeneno anapeza zoti abudula chipani cha Malawi Congress Party nkuyika mboma chipani cha Democratic Progressive Party pomwetu anthu amayembekezera zoti kukhala kusinthidwa kwa zinthu zina zikotu likhala likuyenda bwino pamene amasintha utsogoleriwo koma padakali pano pande kuti zinthu zikuyenda mosiyana kwambiri ndi mmene nzika zimayembekezera akuteto m'malo moti zinthu ziyende bwino zikuyendatu molakwika kwambiri administration imene sikuyendesa bwino akuteto ali busy kulimbana ndi anthu amene anali masympathizers a chipani cha Malawi Congress Party anthu amenewo ndikuti amagwira ntchito mboma ngati akuluakulu akuteto anthu amenewo akumana ndi zilango chifukwa choti amaoneka a chipani cha Malawi Congress Party nkhani zake ambiri tikuzitsata bwino mmene zikuyendera akuluakulu amenewo ndaja ma CEO ma administrators ena ndi ena amene akumasinthidwa kuchokatu mbali zimene amagwira ena ndi aja akumazatumizidwa kukakhala ma lectures ndi akuti zimenezo si zinthu zabwino aboma amene alimbane ndi zinthu zoti zisinthe miyoyo ya Malawi osati kupanga ma transfers komanso kuchosa ena mwa akuluakulu amene amagwira ntchito mboma akutetu abomawo akangalika kuchosatu ntchito za achinyamata komanso kuthesa ma promotion a anthu amene amagwira ntchito mboma sizokhazo ayi anazakambaponso nkhani ya ndondomeko imene imadziwika kuti FISP
kapenato kunena kuti Farm Input Support Program, ndondomekoto imeneyo ya zaulimi imeneto boma limathandizira alimi mwachiduleto paja timangoti ya sabusite. Ndondomeko imeneyo akuti sikuyenda bwino, akutitu yasokonekera osati masewera, akutitu mwazonsezi chinthu chimene sanapange ngatitu tsiku lokumbukira kubadwa kwawo ndonena kuti sanapange pate monga mene zimakhalira nthawi zonse kuti munthu pa tsiku lake lobadwa kumakhala kuchita pate kukondwerera kutitu wakwanisa chaka china chobadwa. Akutitu kusapanga pateko sizoti analibe ma resources oti angapange pate, koma nkhani imene inavuta ndionena kuti iwotu sangamasangalale pamene anzawo ena ali kuchitokosi komanso abwezi awo ena apamtima akutitu akukhala mwamantha pamenetu kwakhala kubwera mauthenga kuti nthawi ina yake abwezi amenewo akhala zonena kuti akutapidwa kukaponyedwatu kumaula ndi sangamachite chisangalalo. Pamene kuli zinthu ngati zimenezo abwezi awo akumvera fungo Krismasi komanso nyuwere kumaula ndi ambiri tikutsatira bwino kuti munthu wake ndikutitu ndi Achimwendo Banda. Paja Achimwendo Banda ni mulembi mkulu ku chipani chimene cha MCP kumene iwo amachokera ngati leader of opposition, ndakuona kuti akhale akumwerera kudumpha maspika pamene nzawo zikumuonekera akuzionatu kuti si zinthu cha nzeru, komatu akuti ngakhale zinthu zili chomwechi iwo sakunjenjemera wena aliyese kaya ndikuti ndi abomawa amene akangalika akuti kugwiritsa ntchito maulamuliro komanso mphamvu molakwika makamakatu makosana ena kubomako. Ndi tikudziwa kale kuti anthu amene akupangidwa lifa pamenepo ndikuti ndi amene ali ku Homeland Security, amene watu ndikuti ndi Norman Chisale komanso Peter Mukito. Paja amenewa ndi nduna ndikuti ndi wachiwiri wake kumeneko ku Homeland Security. Ndenotu anapitiriza kufotokozera akunena zonena kuti kupatulatu ndikuti kulephera kwa boma pa nkhani ya ndondomeko ya zipangizo zotchipa za ulimi komanso zina ndi zina zimene administration imene ikulephera ndikuti pamwamba pake kwabwera notu kusefukira kwa madzi kumenenso kwakhala ngati kwabweretsa mchere pa chilonda. Plasito kulekerera kwa mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti kagulu kena kake kamene kakumafuna kazionesa mphamvu komanso ulamuliro pamene akumanga anthu kwinako akuopseza anthu ambali yotsutsa boma. Kodi president amene legacy yake izakhala yotani pamene akupita kuzatuluka mboma azasiya mbiri yotani, anthu azamukumbukira motani makamaka pa ziganizo zimene akumasira andale ena ake kuti azichita. Ndikuti nkhani zake ndi zomwezo za Norman Chisale komanso amene apita Mukito ku Homeland Security. Ndeno tofunso nkumazakhalapo kuti kodi uthenga umenewo anaupereka motani. Ayi, uthenga umenewo anaulemba pa tsamba la mchezo la Facebook pameneno amapanga communicate ku mtundutu wa Malawi pa nkhani yokhuza ndi nyuwere komanso kukumbukira kubadwa kwa iwo Achitchula Banda pamene akuti akwanisa zaka 52 zakubadwa zimenezo. Komano makosana tikamvesera zonsezo zimene ayankhula Achitchula Banda pamene akuyankhula kunena zoti mu chaka cha 2025 pamene anasinthana usogoleri ndi achipani cha Democratic Progressive Party zinthu zambiri siziyenda bwino. Atchulapotu magawo ambiri pamenepa, komano funso ndonena kuti kodi iwo Achitchula Banda ali ndi moral ground kumadzaloza chala aboma ku nkhani zimene akuyankhulazi. Tiyambeni nkhani imene akunena zonoti iwo saopa kaya ndi boma kaya ndi chani. Kodi ngati zinthu zili choncho ndi chifukwa chani anathamangira kukatenga injunction pamene apolisi amafuna apite ku famu yawo ku Kasungu kukayang'ana fetereza amene amakayikiridwa kuti anabedwa ku famu ya boma. Nangano tiziti anthu amene anapalamula milandu ochokeratu kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party ngati kesi ya Richard Chimwendo Banda. Kodi anthu amenewo sakuyenera kumangidwa kapena kuyimbidwa mulandu ponena kuti iwo akuchoka kumbali ya chipani cha Malawi Congress Party? Akamangidwa anthu aziti ndi political witch hunt monga amene amayankhulira kumene ku chipani cha MCP. Chonsecho anthu amene anapalamula milandu takumbukirani m'mbuyomu kodi Norman Chisale anamangidwa kangati akambapo za ndondomeko ya zaulimi ija mwachidule imadziwika kuti AIP akuti sikuyenda bwino. Kodi anthu akasiyanisa usogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party siuja unkalonjeza fetereza
wa sabusita amene kuti 4,000 nkanthu ndani amene agula fertilizer ameneyo. Sibola koma kosana amenewa a chipani cha Democratic Progressive Party pano patitha kunena kuti maumboni akumabwera ndithu kuti anthu agula fertilizer ameneyo pa mtengo umene ananena wa 10,000. Fertilizer yonso akumaoneka ndithu osati zija zomwe akagula ku butchery ndi zina zotero. Akutitu ma administrators amboma amenewo akulandira zilango chifukwa choti anali ma sympathizer a chipani cha Malawi Congress Party. Kodi anthu sakupanga perform ndiyoti boma liyo asiye azikhala kupanga misbehave kaya kumapanga sabotage chifukwa choti anthu amenewo ndi ma sympathizer a chipani cha Malawi Congress Party ndiyoti nzika zivutika chifukwa cha poor service kuchokera kwa anthu amenewo amene akusogolera ma institution ya boma ndi abomawo akhale akonera zinthu zopusa ngati zimenezo. Tinene zona achitchula banda sali pa good position kuyankhula zinthu ngati zimezi anakhala zoti mu nthawi yawo zinthutu zinayenda bwino sibwezi atachotsedwa mboma komanso anthutu akumazafunsa kuti moral grounds yawo ndi yotani. Chinthu chinanso ndichonena kuti achitchula bandawa ni munthu mmodzi amene anathandizira kuti dziko la Malawi lisayende bwino mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Paja amenewa munthu ameneja anali a Minister of Finance ndi amenewa ndi amene anathandiziranso kuti katapira amene boma linakatenga ku Saudi Arabia mu dzina lomangira msewu wa ku Makanjira mangoche kumeneko. Iwo aso ndi amene anachita zinthu zofoira kwambiri. Paja munthu ameneja ndi amene adzazembesa bilu ku parliament ndi kuyipitisa kwa mtsogoleri wa dziko kukayisayinira ndi cholinga choti akatenge ndalama ku Saudi Arabia. Kumapeto kwake ndalama zakenso makosana amenewa anangothira mthumba kugawanagawana ndi amenewanso siwoyera. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewa alipo muthofotokoza comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.